Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basuo baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek, resep dan caro mambuek miso. Miso ko sanak adolah kapendekan dari mie soup, artinyo campuran mie dan juo sop. Sakileh ampia samo jo bakso kalau di Pulau Jawa sanak, cuman miso ko ado tambahan saroman iga sapi ataupun dagiang ayam. Kini langsuang sajo sanak kito buek samo-samo. Nan partamo kito akan mambuek kuah misonyo dulu. Ikonyo sanak sadonyo bahannyo. Tulang iga sabanyak saparampek kilo yo sanak. Uni manambahan sa-ons tetelan sanak. Tetelan ko samo jo dagiang yang bagumuk saroman ko. Iko lah Uni potong-potong ketek. Kalau dunsanak ndak suko dagiang, bisa diganti jo dagiang ayam. Untuak bumbu aluihnyo, bawang merahnyo satangah ons, bawang putiahnyo tigo siong, iko ukuran yang gadang sanak. Sudah tu, sipadahnyo saruweh kiro-kiro sagadang ko, damanyo tigo butir. Untuak bumbu kariangnyo, pekaknyo duo buah, bungo lawangnyo limo buah, buah palunnyo satangah, 1 sendok teh marica, kayu manihnyo kiro-kiro 5 senti. Sudah tu, Uni manambahan di siko ko daun saladari kiro-kiro tigo batang, iko untuak maabuih iga tu beko yo sanak. Sudah tu, ado kaldu jamur jo garam sacukuiknyo. Kini langsuang sajo kito mulai lah sanak, kito abuih dulu iga ko jo tetelan ko, masuakan iga ko ka dalam panci sanak, tambahan aia sacukuiknyo. Bismillahirrahmanirrahim. Iko sampai iga ko tarandam aia sajo yo sanak, kito masak iga ko sampai iga ko manggalagak. Salagi kito manjarangan iga ko sanak, langsuang kito maaluihkan bumbu, masuakan sipadeh, agiah saketek garam sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Tambahan kamiri, jo bawang putiah. Masuakan bawang merah. Kalau alah agak aluih saroman ko sanak, bumbu ko kito sisihkan dulu. Kini kito caliak iga yang alah kito abuih tadi sanak, iga ko alah manggalagak, di ateh ko lah baruuk-ruuk sanak. Kito angkek sajo iga ko lah sanak, sudah tu kito buang aia rabusannyo ko. Kalau aia rabusan partamo ko indak kito buang sanak, anyia kuah kito nantinyo. Dan kadang-kadang iga ko nyo ado yang barasiah, ado yang indak sanak. Kadang-kadang bakasiak-kasiak, maklumlah namonyo dari pasa. Jadi supayo mahilang kotoran tu, rancak kito buang aia rabusan partamo. Sudah tu baru kito masak baliak jo aia rabusan yang baru. Uni mamasuakan kiro-kiro 3 liter yo sanak. Sudah tu baru kito masuakan iga yang alah kito angkek tadi. Kito masak baliak. Dan kalau di ateh ko masih ado busa-busa yang mangapuang saroman ko sanak, langsuang kito buangan juo. Iko supayo kuah kito ko indak anyia. Salanjuiknyo sanak, siapkan minyak di kuali sacukuiknyo. Kito akan manumih bumbu lai, masuakan sadonyo bumbu kariang dahulu. Iko tujuannyo supayo baunnyo labiah kalua. Kalau lah harum bumbu ko sanak, langsuang kito masuakan bumbu gileng kito tadi. Kito tumih juo bumbu ko sampai harum. Kalau lah harum sanak, langsuang kito matikan api. Sudah tu, masuakan bumbu tumisan ko ka dalam aia rebusan iga kito tadi. Masuakan saladari, jan lupo untuak dikabek dulu yo sanak. Masuakan marica. Agiah garam kiro-kiro 3/4 sendok makan. Sudah tu kaldu jamur sacukuiknyo. Garam ko sanak, kalau misalnyo kurang bisa kito tambah. Kito masak taruih sanak dagiang ko atau iga ko sampai ampuak ya sanak, sampai dagiang itu lah bisa untuak disuir, tu berarti dagiang kito tu lah masak. Kini kito tutuik baliak. Salanjuiknyo kito akan mampersiapkan isian misonyo lai sanak. Iko nyo sanak sadonyo bahannyo. Iko mi kuniang yang lah baabuih sanak sacukuiknyo, bihun yang lah diabuih sacukuiknyo. Sudah tu iko bakso. Bakso iko Uni punyo stok ya sanak, tapi untuak caro mambueknyo akan Uni buek di video salanjuiknyo, insya Allah. Sudah tu irisan daun saladari sacukuiknyo, irisan daun bawang sacukuiknyo, bawang goreng sacukuiknyo, sudah tu karupuak merah sacukuiknyo. Dan untuak ladonyo, Uni manggunokan lado gilang sajo ya sanak, saruman ko sacukuiknyo juo. Beko kito abuih jo manggunokan kaldu iga ko beko sanak. Sudah tu kecap, saus tomat jo cuko sacukuiknyo. Iko pelengkap sajo ya sanak. Kini kito caliak baliak sanak, iga yang alah kito abuih tadi, apokah alah lunak atau alun sanak, buliah kito piciak saketek saruman ko. Kalau lah bisa dagiang ko dipiciak atau dicabuik saruman ko sanak, berarti ko iga kito ko lah ampuak, alah masak. Langsuang kito masuakan bakso. Jadi bakso ko kito masakan sabanta, kiro-kiro 10 minik ya sanak, supayo inyo tu agak lunak. Samantaro tu sanak, kito abuih dulu lado gilang kito ko sanak, masuakan lado ko ka panci. Sudah tu ambiak saketek kuah miso kito ko sanak, kito abuih lado ko jo kuah miso sampai manggalagak atau sampai mandidiah. Kalau dunsanak suko kental, agiah sajo saketek kuah misonyo. Tapi kalau misalnyo suko encer, bisa ditambahkan sasuai salero. Dan saruman ko sanak, iko lah mandidih atau manggalagak ko sanak, lah buliah kito matikan api. Dan kalau lah 10 minik sanak, berarti kuah miso jo bakso kito ko alah masak sanak. Iko artinyo ko lah buliah kito matikan api. Tapi sabalunnyo sanak, bisa dikoreksi raso dulu, apokah ado bahan atau bumbu yang kurang, saroman garam atau penyedap. Kalau misalnyo ado yang kurang, bisa sanak tambahkan sasuai salero. Kebetulan di Uni kurang garamnyo saketek ko sanak, Uni tambah saketek. Sudah tu, kito cubo baliak sampai basobok raso yang kito inginkan. Kalau alah sasuai sanak, langsuang kito sajikan sajo lai. Iko nyo sanak, miso Padang atau apo yo sanak, kalau di Jawa ko namonyo bakso sanak. Cuma bakso di siko tu ndak pakai iga doh. Kito sabuik sajo iko miso Padang. Iko nyo sanak, miso Padang. Sadonyo bahan dan resep alah Uni sabuikan, bagi dunsanak Uni nan nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni, basobok baliak awak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru sajo bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.